Ce soir, en fermant mes persiennes, j'entends des rumeurs qui me viennent. C'est la vie. Au loin, les aboiements d'un chien, un éternuement d'un voisin. C'est la vie. Dans les arbres, le bruissement du vent, l'odeur de la nuit qui descend, et les bruits. Les derniers oiseaux qui s'envolent pour terminer leur course folle dans leur nid. J'écoute le jour qui s'endort, fait place à un autre décor, assoupi. J'entends mon horloge qui sonne, à la nuit les choses s'abandonnent, elles aussi. Demain de la cour de l'école, montrons les cris et les paroles des petits. Tout affamé d'un nouveau jour, sans peur du monde, des mauvais tours de la vie. Puis viendront les bruits qui dérangent, des camions de tous les mélanges, le produit. De tous ceux qui vont, tout reviennent, sans cesse recommence la chaîne de la vie. Tout là-haut, un avion qui passe, le son sous le store où je passe de la pluie. J'entends le monde qui respire, mais n'ai pas envie de m'enfuir. C'est la vie. Moi vivre en haut d'une montagne, échapper au bruit, au vacarme, non merci. Seul et terrible le son des armes, des malades, des fous qui s'acharnent aujourd'hui à détruire ce qui fait un monde, refuse d'entrer dans la ronde. Et je dis, cela vaut bien mieux qu'être sourd, d'entendre les bruits tout autour de la vie.